Madzulo abwino alero Loweruka, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzangayu Tauson Kamalatha. Koma poyamba, nayi mitu yake. President Mutharika wayamikira dziko la China kamba kopitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana. Bungwe la National Food Reserve Agency, NFRA, lati lakonzeka kugula chimanga chaka chino pomwe boma lapereka ndalama zokwana 100 biliyoni kwacha zothandizira ntchitoyo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers tsopano ili pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Civil Service United. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wayamikira dziko la China popitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu ntchito za maphunziro, zomangamanga, umoyo komanso chuma. Iwo ayankhula izi ku nyumba yachifumu ya Kamuzu pomwe amalandira mphatso komanso mafuno abwino pa tsiku lawo lobadwa kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko la China, Xi Jinping. Zambiri mu lipoti ili la Mwayi Mtumodzi. President Mutharika wati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko la People's Republic of China, Xi Jinping, zampatsa ulemu komanso zaonetsa mafuno abwino ake kwa iye ngati mtsogoleri komanso dziko lonse la Malawi. Mtsogoleriyo wati amayamika kamba ka thandizo lomwe dziko la China limapereka ku ntchito za maphunziro, zomangamanga, umoyo ndi chuma. Iwo ati sanayembekezere kuti President Xi awapatsa mphatso komanso awalembera kalata yapadera pa tsiku lawo lakubadwa. Mphatso yomwe President Xi wapereka ndi chithunzi cha President Mutharika ndipo anapereka ndi kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, Lu Zhu. M'mawu ake, a Lu anati President Xi amalemekeza President Mutharika ndipo amakondwa ndi ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi la China. Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi atasankhidwa mu mwezi wa September chaka chatha pansi pa mfundo za ulamuliro wovomerezeka. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Pakadali pano, mauthenga amafuno abwino akupitilira kuperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, kuchokera kwa anthu osiyanasiyana mdziko muno pa tsiku lawo lobadwa. Zambiri mu lipoti ili. Lero pa 18 July, zaka 86 zapitazo, Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri wa dziko lino, anabadwa. Anthu osiyanasiyana akupereka mafuno abwino kwa mtsogoleriyu. Happy birthday, happy birthday to you, my professor, my professor, happy birthday to you. Kwetu kwasosera mafuno gambone a president wetu a Professor Peter Mutharika kuti lero lisiku lyawo lyakupambana lya birthday jawo, tikwasosera yambone yonse kuti mwanjawo birthday jawo jiyende chenene. Adati tikuthokozani, mwatichosa ku South Africa kumene tikanatha kufera konkuja, koma mwatitenga kumene kuja, mwatifikisa ku Malawi kwathu kuno kwathu, mwatipasanso koyambira. Tikukunyadirani, mukhale ni moyo wautali, adati. Mutharika ndi president idi wosankhidwa ndi Mulungu. Zitukuko zimene adachita, DPP. Msewo, DPP. Water Board, DPP. Magetsi, DPP. Sekondari, DPP. Ndi anthu anga tonse amudzi muno tili ndi chisangalalo limodzi ndi obwana mmene alikumbukira tsiku lawo lobadwa. Onyadira kwambiri komanso olimbikitsika chifukwa ndikuphunzira sukulu imene mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi, kapena kuti the president of this nation, Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, anaphunzira panopo. Ndeno lero monga tsiku limene a president anabadwa, kapena kuti birthday, nafenso ndife osangalala nanu limodzi, a president. Ndeno ndi anzangawa tingonyadira nanu limodzi, tingoti Happy birthday, Mr. President. Professor Mutharika akondwera tsiku lake lobadwa kuti wakwanitsa zaka 86 pomwe ali mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi. Iwo ndi mtsogoleri yekhayo wasankhidwa kawiri kuchokera kumbali yotsutsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino mu mbiri ya Malawi. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Pa tsiku lake lapadera, President Mutharika anakondwerera ndi banja lake ku nyumba yachifumu ya Kamuzu. Pamwambowu, tate wa dziko linoyu anavina ndi ana komanso analandira mphatso zosiyanasiyana. Iwo athokoza onse omwe anawafunira zabwino pa tsiku lawo lobadwa. President Mutharika anaoneranso kanema wa anthu osiyanasiyana omwe amufunira zabwino. Umu ndi momwe zinalili ku nyumba yachifumu ya Kamuzu. Boma latsimikizira anthu mboma la Mzimba kudzipereka kwake kumaliza ntchito yomanga ndi kuyika phula msewu wa Embangweni, Edingeni, Engalaweni omwe wayima kwa pafupifupi chaka chimodzi chifukwa cha kusowa kwa ndalama. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Jappie Mhango yanena izi Lachisanu itayendera msewuwu omwe ndi wa makilomita pafupifupi 40 kuti iwone momwe zinthu zilili. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Ntchito yomanga msewu yomwe ikulipiridwa ndi boma la Malawi yayima kwa pafupifupi chaka chimodzi tsopano chifukwa cha mavuto azachuma, ndipo anthu okhala mderali ati kuyimaku kuonongeratu msewuwu, zomwe zapangitsa kuti galimoto ndi njinga za moto zisamadutsiretu. Poyendera msewuwu, nduna ya zamtengatenga Jappie Mhango atsimikizira anthu mboma la Mzimba kuti ntchitoyi tsopano iyambiranso posachedwapa. Anthu akuno akhala kudandaula, MP akuno, a former vice president akhala kudandaula, komanso mafumu, inkosi amakosi akhala kudandaula. Bora kuno kuna kuti zatsimikizire kuti ayi, msadandaule, msewu umenewu, project imene ipitirira. Tikanakhala kuti tikufuna kuti mwina msewu usapitirire, mwina contractor panatachoka kale, koma chimene alili kuno chonena kuti msewu upitirira. Panopo tikufuna kuti atipatse ndalama kuti msewu umenewu ndi msewu wina pali uwu, msewu upita wochokanso pa Mzalango upita ku Eswazini, makatuka chaku Mzimba Central uko. Palinso wina kuchoka pa Nambuma teno kupita ku Nambuma, komanso wina kuchoka pa Lilangwi kupita ku Patunu na Matunu kafika ku Machinga. Imene ni msewu 4 imene idayambika pakanthawi yofunika kuti tiyipite ndipo tiyimalize, ndipo ndifuna ndatsimikiza anthu onsewa msewu umene tiyimaliza. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale yemwe ali phungu wa nyumba ya malamulo wa derali, Akhumbo Kachale, ayamikira boma la President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chodzipereka kuyambanso ntchito yomanga msewuwu. Msewu umenewu nthawi ya mvulayi anthu tavutika kwambiri, timalephera kuyenderana kuchoka ku Edingeni kupita ku Embangweni, kuchoka ku Embangweni kubwera kuno. Koma lero kuti anduna abwera aonanso mmene msewu ulili, atipasa chiyembekezo ndipo ndi chikhulupiriro kuti msewu umenewu tsopano ukonzedwa, chifukwa iwo abwera ndi akadaulo wonse akunduna kwawo komanso ndi contractor yemwe alipo mpano. Ndi ife tili ndi chikhulupiriro kuti boma ilili litikonzera msewu umenewu. Mkulu wa bungwe la Roads Authority, Engineer Joe Rongwe, wati ntchito yomanga msewu iyambiranso sabata mawa pomwe boma likhale lopereka ndalama ku kontrakitala wa ntchitoyi. Contractor watsimikiza kuti kuyambira Lolemba sabata mawa ayambiranso kugwira ntchitoyo, akudikira kuti boma limpase ndalama zake. So anthu aku Mzimba, anthu aku mbali kuno ku Engalaweni, Etingeni, Embangweni ayembekeze kumuona contractor coming back to site Lolemba sabata yamawa kuyambiranso ntchitozi. Msewu omwe ukukonzedwa ndi ndalama zokwana 96 biliyoni kwacha ukumangidwa ndi kampani ya China Railway 20 ndipo ukuyembekezeka kumalizika miyezi 24. George Nkandawire, MBC, Mzimba. Msonkhano wokambirana za maphunziro oyamba a ana wa Africa Foundational Learning Exchange watha ndi pempho ku maiko a Africa kuti akhale ndi umwini ndi kutsogolera ntchito za maphunziro apoyamba a anawa, komanso kuonetsetsa kuti akutha kuthandiza ntchitozo ndi ndalama zawo posadalira kwambiri mabungwe. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka anena izi ku Lilongwe pamwambo otseka msonkhanowo omwe auchita kwa masiku atatu. A Msaka apempha atsogoleriwa kuti akhale olimbika poyika ndalama zokwanira ku maphunziro a ana apoyambawo, poti ati ndi nsanamira ya chitukuko pa anawa. Beatrice Mwape wadza ndi zambiri. Pa msonkhano wokambirana za maphunziro oyambirira ana wa 2026, maiko amu Africa agwirizana zolimbikitsa ubale wawo ndi adindo potukula maphunzirowa. Atsogoleriwa agwirizananso kuti mayiko amu Africa akhale patsogolo kuyendetsa ntchito zawo za maphunziro a ana oyambirirawa, kudzipezera ndalama zogwirira ntchito zipawokha ndi kuonetsetsa kuti abwenzi owathandizira akutsata ndondomeko za maphunziro zomwe mayikowa anakhazikitsa. Kuphatikiza apo, akuluakuluwa agwirizananso kuti maphunziro omwe akupereka m'mayikowa adziyikanso luso la makono patsogolo ndi kuti pazikhala kusintha kwabwino kwa sukulu kwa ana kuchokera ku sukulu za mkombaphala kufika makalasi a pulaimale oyambirira. Poyankhula pa mapeto a msonkhanowu, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka apempha mayiko amu Africa kuti alimbikitse kuthekera kwa aphunzitsi, aonetsetse kuti akuyika njira zamakono zophunzirira ndi kuti maphunziro oyambirira akufikira ana ambiri m'mayiko mwawo. Ndunayi yapempha mayikowa kuti aonetsetse kuti ali ndi umwini pa ntchitozi, kuti abwenzi pa chitukuko azitsatira ndondomeko za mayikowa, osati kubweretsa zawo zomwe zikusemphana ndi zofuna za mayikowa. Chachikulu tagwirizana kuti maiko onse ayike chidwi pa nkhani ya maphunziro akuyambirirako, standard 1 kuzafika standard 4. Tiyike chidwi pamenepa, ndi chidwi chimenechi chioneka pa ndalama zimene tikuyika ku maphunziro a ana. Tionjezerenso aphunzisi amene amaphunzisa ku makalasi amenewa. Chifunika kuti tionjezere aphunzisi kumusi kwa makalasi amenewa kuti anawa aziphunzitsidwa bwino. Kukhulupirira kwathu nkwakuti ngati foundation sili bwino, chimene chilichonse mutamange pamwamba pakepo chizagumuka, chimakhala chopanda mphamvu. Pofunika kuti ndithu ma foundation ya skulu ikhale yokonzedwa bwino kuti anawa akamapita kusogoloko akhale ali oti athiakuka bwino. Mlembi wamkulu ku bungwe la Africa Development Education Association, ADEA, a Albert Nsengiyumva ayamikira mayikowa podzipereka pa msonkhanowu ndipo awapempha kuti ayike chidwi pa zotsatira kuti maphunziro a ana oyambirira akhale abwino mu Africa. A Nsengiyumva atakudziwa kuti mayikowa akukumana ndi mavuto azachuma, koma mpofunika kuti agwiritse ntchito bwino ndi poyera chuma chomwe ali nacho kuti maphunzirowa atukuke. Malipoti amaonetsa kuti ana 9 mwa 10 aliwonse amu Africa satha kuwerengera kapena kulemba pofika zaka 10. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi adindo pafupifupi 700 a m'mayiko amu Africa pofuna kuthana ndi umphawi wa m'maphunziro. Msonkhano wotsatira udzachitika ku Abidjan, mdziko la Cote d'Ivoire. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. President Mutharika wayamikira dziko la China kamba kopitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana. Bungwe la National Food Reserve Agency, NFRA, lati lakonzeka kugula chimanga chaka chino pomwe boma lapereka ndalama zokwana 100 biliyoni kwacha zothandizira ntchitoyo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers tsopano ili pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Civil Service United. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira. Pamene wina amagwiritsa ntchito water can imodzi, mlimi wina anatulutsa ma water can awiri, zomwe zinatulutsa mzakeyo, ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu zotero pamene pampu ya magetsi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yanu pampu, tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi kukapeza pampu yanu, kapena kungoimba foni pa nambala izi: 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, kupha makwacha ndi ulimi. So, You are back home. Ah, you really tried, guys. Ah, yeah. But home is the best. Siyabonga kakhulu. Yebo. Apapa tafika kwathu ndi kuno kumpanje kunoko tikungoyenera kuyika giya weniweni nanga tingalime. Bwerani tiphunzire luso la ntchito zamanja komatu za tekinoloji ndi Sunweka Training Center ku workshop athu ku Blantyre ya Lilongwe ndi Mzuzu. Tudziwa mthumba simuli bwino, nchifukwa chaketu kwa inu fees takutsitsirani discount kuti musapanikizike koma muthandizike kwambiri ndi maluso achangu amene kumapeto kwake mmapatsidwa zida zoyambira komanso mpamba wa bizinesi kudzera ku mabungwe obwereketsa ndalama koma motsatira ndondomeko. Kuli maphunziro a 5 weeks komanso 4 months. Lembetsani, tiyimbireni. Sunweka Training Center, osalokeka. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Bungwe logula ndi kusunga chimanga la National Food Reserve Agency, NFRA, lati lakonzeka kugula chimanga chaka chino pomwe boma lapereka ndalama zokwana 100 biliyoni kwacha zothandizira ntchito yogula chimanga. Mkulu wa bungweli, Bruce Munthali, wanena izi atayendera malo osungiramo chimanga a bungweli ku Mzuzu. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Ulendo woyendera malo osungiramo chimangawa ku Mzuzu unali ofuna kuona ngati bungwe la NFRA lakonzeka kuyamba ntchito yogula chimanga kuchokera kwa alimi. Polankhula ndi MBC, mkulu wa bungweli a Bruce Munthali ati malo onse osungiramo chimanga mdziko muno akonzedwa kuti athe kulandira ndi kusunga chimanga bwino. Ife takonzeka kwambiri. Paja muziwa cholinga chathu cha boma lathu kuzera kwa president athu a Professor Arthur Peter Mutharika, akufuna kuti nkhani ya njala ikhale yakale. Akufuna kuti chimanga chizipezeka mnkhokwe zathu zonse. Tinapasidwa kale matarget. Matarget ndi akulu ndithu, koma tikhulupirira kuti mmene tayambira apapa tionesesa kuti tikayamba kugula chimanga chipezeke. Ndiye panopo tikuyendera kuti nkhokwezi kuti tionesese kuti tikamayamba tisasamwidwe, tionesese kuti zonse zili m'malo mwake, mastaff akhale okonzeka, ndiponso tionese kuti mastaff agwire ntchito kopanda chinyengo. Koma chokondweretsa, a Malawi Bureau of Standards awunika masikelo athu onse kuti onse ali bwino, ndiponso apereka ma certificate yake kuti zonse zili bwinobwino. Ndiye kuti tikayamba ntchito yogula chimanga, kayisidwe ka chimanga sikuvuta kwambiri. Komanso ndikhulupirira kuti alimi asadandaula kuti masikelo akuyenda bwanji, matani zikuyenda bwanji, zonsezi taziunika kwambiri. Malo osungiramo chimanga ku Mzuzu amasunga chimanga chokwana matani 20,000, ndipo pamalowa pali nkhokwe zachitsulo zisanu pomwe nkhokwe iliyonse imatha kusunga matani 4,000 achimanga. George Nkandawire, MBC, Mzuzu. Bungwe la Care Malawi lapereka njinga za moto 11 komanso zipangizo monga makompyuta 30 ku unduna wa za ntchito ndi luso. Bungweli limagwiritsa ntchito zinthuzi mu ntchito zake zolimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana m'maboma a Mchinji ndi Ntchisi, yomwe tsopano yafika kumapeto. Analandira thandizoli ndi nduna ya za ntchito ndi luso a Joel Chigona. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Ntchito imene bungwe la Care Malawi limagwira yofuna kuthetsa mchitidwe olemba ana ntchito idayamba mchaka cha 2020 mpaka na 2025 m'maboma a Mchinji ndi Ntchisi. Pano tsopano ntchito iyi yafika kumapeto, ndipo bungwe la Care Malawi lapereka zina mwa zipangizo zimene lakhala likugwiritsa ntchito ku unduna wa za ntchito ndi luso. Zina mwa zinthuzi ndi njinga za moto 11, 11, makompyuta am'manja komanso lamya zam'manja. Polankhula popereka zinthu zimenezi, mkulu wa bungwe la Care Malawi kuno ku Malawi a Pamela Kuwali anati ntchito imeneyi yathandiza kuti ana okwana 929 achoke ku mchitidwe ogwiritsidwa ntchito ndi kubwerera ku sukulu. Iwo anati pakadali pano chiwerengero cha ana amene abwerera ku sukulu chaposanso pa 10%. Kenaka polankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku Care Malawi, Alimbani Chipembere, anati apereka zipangizozi ku boma pofuna kuti ntchito imene akhala akugwira m'maboma a Ntchisi ndi Mchinji ipitirire. Moti apa tapereka ukadaulo onse omwe timagwiritsa ntchito pogwira ntchito imeneyi, koma akadaulo enieniwo akubomawo adakali konko ku Ntchisi, ndi akagwiritsa ntchito ukadaulo umenewu komanso zipangizo zimenezi kuti apitirize ntchitoyi, chifukwa nthawi zina amaona ngati project ikatha ndi kuti ena aja mchitidwe umene amatha kuyambiranso kumatere, chifukwa akuona kuti kuboma kuja alibe zipangizo zoti azikayendera m'minda muja kuti ana akugwira ntchito zotani ndi zina zotero. So ndi zipangizo za mayendedwezi komanso monga makompyuta kuti azilemba ndithu kuti zonse zili motere, maumboni onse ali motere, ndiye tikufuna kuti ntchito imene ipitirire, ndipo ikupitirirabe mpaka panopo. Nduna ya za ntchito ndi luso, a Joel Chigona, anati Care Malawi ndi bungwe limene ndi bwenzi lenileni la boma lomwe likuthandiza kusinthitsa miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno. Iwo anati apitiriza ndipo achilimika nkhondo yolimbana ndi mchitidwe olemba ana ang'ono ntchito, chifukwa nkhondo imeneyi ikadalipo. Choyamba tithokoze a Care Malawi amene wawakhala bwenzi lotamandika kwambiri kumbali ya kagwiridwe ntchito kathu kuthana ndi ntchito yolemba kulemba ana. Katundu amene atipatsayo tikukhulupirira kuti atithandiza kwambiri poti tiyesetsa kufikira madera amene galimoto singathe kufika, chifukwa nkhani yayikulu apapa ndiye kuti ndiyo kuti tilowe m'mamidzimu, tilimbikitse, tiphunzitse anthu kuti azindikire kuyipa kupititsa ana amene ali achichepere kukagwira ntchito m'minda kapena m'migodi, kuti anawa athe kukhala ndi mwayi obwerera ku sukulu. Mu zaka zimene bungwe la Care Malawi limagwira ntchito imeneyi m'maboma a Mchinji ndi Ntchisi, bungweli lathandizanso alimi oposa 17,000 pa ntchito zosiyanasiyana ndi cholinga chochepetsa mavuto awo. Patrick Dambu. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Civil Service United ndi zigoli 2-1 pa Civil Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Timu ya Wanderers inamwetsa chigoli choyamba mchigawo chachiwiri kudzera kwa Adam Wallace. Gracious Kapachika anamwetsa chigoli golo lake lomwe chomwe chapambanitsa timu ya Wanderers ndi zigoli 2-0, zomwe zinapangitsa kuti timu ya Wanderers ibwere pamwamba pa FDH Bank Premiership ndi mapoint 21, pamene Civil Service United ili pa nambala 11 ndi mapoint 11. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Zigoli zomwe zabwera mchigawo chachiwiri ndi zomwe zapangitsa timu ya Wanderers kubwera pamwamba pa mndandanda wa FDH Bank Premiership. Adam Wallace ndi yemwe anamwetsa chigoli choyamba cha Wanderers, ndipo Gracious Kapachika, wosewera timu ya Civil Service United, anamwetsa chigoli golo lake lomwe kupatsa timu ya Wanderers chipambano. Mphunzitsi wamkulu wa timu ya Wanderers, Bon Mpinganjira, anati timu yake inakanika kutsatira zomwe anagwirizana mchigawo choyamba. Takhala tikuchinyisa zigoli first half, so ndikudziwabe kuti mwina timantha patali patali anyamatawa, so mwina amafuna kukhala careful kuti sapange concede. Komano pa half time titakambirana and tinauza mmene timaona kuti tikuperewera, tinakonzakonza and second half zinaoneka kuti tinayamba bwino kwambiri and even play yathu inaonekano ngakhale ground inali yovuta. Komabe tithokoze kuti tapeza zigoli ziwiri, tapambana, tapeza 3 points. Emmanuel Zoya, yemwe ali wothandizira mphunzitsi wa timu ya Civil Service United, wati ngakhale timu yake yagonja, izi zaonetsa mavuto omwe iye ndi aphunzitsi ake a timuyi zofunika kukonza. Wena kuti ikhale kuti team yoti izimenya 90 minutes osati 45 minutes yokha. Mwamene ndanena muja, singa blame wina aliyense. The blame is to the coach and the technical panel kuti tikakonza umene kuja chonga kuti anyamatawo ngati kuti fitness ikuchepa, tikathandizenso kuti akabwerere kwa selection imakhala 90 minutes, mpaka 90 minutes at the end ukatha watha, koma osanena kuti zingomenya 45 minutes or 60 minutes ngati ma players choti tikauze choti akachita. Mu masewero ena omwe analiko, timu ya Mafco yagonjetsa timu ya Red Lions ndi zigoli 2-0, ndipo anamwetsa zigoli za Mafco ndi Ben Mbewe komanso Pris Kachere. Timu ya Masters yafanana mphamvu ndi timu ya Moyale 2-2, ndiponso timu ya Luanar Mitundu yagonjetsa timu ya Clark Sporting Club ndi chigoli 1-0. Yamikani Makanga, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Mutharika Mutharika wayamikira dziko la China kamba kopitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana. Bungwe la National Food Reserve Agency, NFRA, lati lakonzeka kugula chimanga chaka chino pomwe boma lapereka ndalama zokwana 100 biliyoni kwacha zothandizira ntchitoyo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers tsopano ili pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Civil Service United. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi mzangayu Tauson Kamalata. Usiku wabwino.